I PML, Pee, Merlin e Leon presentano Il mondo di Patty doppiato. Mamma mia Paolo, non sai quello che è successo qua abbascio. Hanno ucciso a mio cugino Pinuccio Wap. Con due colpi in bocca, manco uno, due colpi in bocca. Ma vedi se Mamma sono mia, sto cose. disperato, sto torto non me l'erano a fa. Maro, Che cazzo, ma manco disperazione. scende più Mamma qua mia, abbascio, a fa Enrico, spesa. Mamma ma, come Enrico, mamma fa qua? Enrico, Ma basta, ma Enrico, basta veramente, scassate Mamma voi. mia, la fa vendicare Paolo, la maccir, la ma Eh, lo struppiata. sapevi, maronna, c'è Mamma miseria. mia, aiutato. Marò, e mo come mamma fa? Basta. Poi chi la lascia via, la già scuzzata, c'è la mia capa, capi Paolo, la capa la marapì. Non esiste, ha da morire, ha da passare un Ha da fare una mamma. Bravo, una mala morte ha da fare. Mamma mia, hai capito che hanno passato? Sta povera bestia l'hanno ucciso, l'hanno abbuffato e mazzato.